Абарҭ амшқәа зегьы ҳусуратә ҭыԥаҿ ҳаҟоуп. Амала ҳхыԥхьаӡара маҷуп, избанзар асабша мҽыша бжьалеит, аус зуа иаҳараӡак ажәабжьқәа ирыҵаркуа акорреспондентцәа, аоператорцәа, арежиссиорцәа, адикторцәа абарҭ роуп инеизакны аредакциа иаҵанакуа. Ҳус ҳдыруеит, ҳус шынаҳагӡац инаҳагӡоит, аӡәы дҳақәыӷәӷәогьы уи аҩыза ара аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Уи уанаҳәоит, ателехәаԥшра аусзуҩцәа ргәалаҟазара ахаҭагьы иуанаҳәоит урҿаԥшыр. Агәра ганы шәыҟаз зегьы изаҟаразаалак гәыӷәӷәарак ҳамаӡам. Излалшо ала аус ҳуеит, акатаҳәа аинформациа ааргоит акорреспондентцәа, аоператорцәа, тәамҩахә ыҟаӡам, излаҳалшо ала сааҭк бжьых, сааҭк, мамзаргьы 2 сааҭк бжьых, 2 сааҭк ажәлар рымаҵ аауеит ишааҳуц. Ареволиуциақәа ҳара иахьа иҳамбаӡеит, ҳзыршлаз уи ауп иаҳаракы. Абас ауп ҳҭагылазаашьа шыҟоу.